Jotono sal kaham. Tini chwng Sipaijala North ni wngwi Jonjati Morcha bai kobokjak chini karikorta boithok. O karikorta boithokni pandani achukphang okra manjak phaijak chini Jonjati Morchani President bo plus Tribal Welfare Minister bo. Tei man chini ex minister, present MLA, tei manjak phaijak chini district ni president, manjak phaijak mondol ni president, manjak phaijak chini oro Jonjati Morcha ni state ni office bearers, tei manjak phaijak joto mondol ni chini karikorta, jotono Tipra ha ama tei Bharat ha amano khulumwi tinini karikorta boithokni kok boktino kisa share khainai. Ang kok sanani swkang joto pal khlaiwi ha amano lob lainai, kha khaiwi chwng baksa khlaiwi, khorang baksa khlaiwi lobwi chwng lainai. Chwng Bharatiya Janata Party o chini national language, jeta chwng Hindi, abo bai mano chwng lob laio. Aboni bagwi Kokborok lob laima rok chwng kisa pok laio eba rwngya wngwi thang laio. Language no joto chwng mano aswk no kaham, national language chini belai khe sroda khainai nango chwng ma khainai. Aboni loge loge sakni achaima ha, hani kok, amani kok, bono bo chwng jephru phano muito ma tongnai. Aboni bagwino lobnani simino baithangni kok bai bo lobnani rwngna nangnai. Chwng Hindi bai lobo, Joy Tripura, Joy Bharat, Bharat Mata Ki Joy. Abono Kokborok bai hwnkhe Tipra ha ama kwplai wngthung, Bharat ha ama kwplai wngthung, Bharat ha kwplai wngthung. Aboni bagwi phaidi, baithangni slai bai lob thang thang khe chini bosong tei bwthwi bahan bai kwrwngwi thango. Aboni meaning no chwng buchigwi mano. Aboni meaning bai chini bwsak takjagwi thango. Aboni bagwi chwng baithangni kok bai lobwi se nainai, ang kha khai khe jotono baksa lobnai. Je lob rwkya, bo khoroksa khe saichung khe phaiwi bwskango ma lob phainai, slogan ma rw phainai. Ang naisugwi tongo si do. Tipra ha kwplai wngthung. Tipra ha! Tipra ha! Bharat ha! Bharat ha! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! BJP! Tini chwng oro tamni bagwi kuthumlai? Kok kaisano chini songothonno tei chini tangnai karikortano songothon tei karikortano kwrak khainani bagwi se tinini oroni o chini kuthumlaimani panda. Oro je chwng somothok hisabe phaiya. Tinini oroni meeting kha karjokorta, karikorta mane chwng tangnai, tangphang. Twmani tangphang? Bharatiya Janata Party ni tangnai. Hingkhe tabok chwng tangnai hisabe se phaiwi thangkhe, puila sinilainai chwng tangnai rok soi soi bwswk samung kaham khe tangwi tong. Bwswk kwsrang. Haba twibaro chwng bwswk ongkha, abono sinilainai. Belai khe hambai ma rwo chini Jonjati Morchani State President tei Probari borok kwnwino chwng. Tani bagwi hambai ma rw wngkha khe, obo hai khe chwng je BJP khaimani nirok kebo panda maya kho. Made mankha sale? Made mankha? Nirok kok buchiya kho, haini bai ing bwsamai, ihing bwsamaiya. BJP phaimani pore, o tabok je chwng choli tongmani train, jeta district level jonojati, district wise je karikorta sonmilon, abo taklaino first chengjago. Nirok sakhe bul buchinai. Age khe jonojati morcha khe morcha simi khe se ma khaio. Tabokni o khe morcha simi ya. Je jonojati mother committee o de tong, Mohila Morcha o de tong, Juba Morcha o de tong, bo jaga tong samaya joto jonojati no o district under o tongnai, je karikorta khopjaknai, borokno twi si sonmelon. Hai khe chwng waisa ba pal baksa khe ma aswk ya kho. Mane ma aswk kho sale, dais o tongnai rokno muitu khai sale, kwrwi kho. Tini chini dophani good leadership, chwngno twi dulnai rok, chini Probari kaka tei da Bikash ni netritwo twi chwng joto janda district level, joto angle o tongmani je jonojati karikorta rok thusa khlai kok salainani, chaplainani jora kaham mankha. Aswk jora kaham manmani go chwng bwswk khatwng khaja khlaiwi chini samung tangwi tong, abono ang kisa nainai. Lachilainani kok ya, jolailainani kok ya, bwskango teibo raklainani kok. Meeting tini nirok ani se swkang nade nailai khe samaya hai phano ani mokol baithang bai nanai muchungo. District committee bwswk khe chengjak, 31 jona khlaiwi district level chini member ba karikorta tongo. Tini o Sipaijala North ni district committee member ba karikorta 31 jona o khorok bwswk tini oro present tong. Kisa basa di doya khaiwi. 31 jona ni bisingo je district member, je district, char, panch, se, sat, ek, dui, tin, char, panch, se, sat, at, ya, noi, 10, 10, 10 jona na? Okay, hambai, aswk di. Chini karikorta tongo. Aro bisingo tini hai jora kaham ma se maya kho chwng, bosoro waisa malaina sa tugo pal baksa khe, a jora o se 31 member tongma o se matro 10 jona. Tin bage ek bag se phaio. Tei dui bag biyang thangkha? Tei dui bag biyang thang? Aro no nukjago chwng je bwswk karikorta soi soi active hai khe ba inactive. Tabuk kok khe oro hai se. Chwng je kuno samungno poja na di, o pojano chwng kha bai khuk bai khlai chini khlaithai. Je chwng mantwi chwng ma khainai. Poja khe le nala ha samung bele khailiya wngkha khe nini abo birman ya, abo birman kwphago party ni songothon ni. Manya wngkha khe yakar di pojano. Ang poja horgra maliya, ano a committee o ta tongrokgra de ang supporter khe tongnai hwnwi. Tei yachak khe ba kha bai khuk bai ma khairinai. Meeting sra attend khaimaya district committee meeting o district member bai khe wngkha. Problem tongwi mano, kaisa kuisuni problem wngnai. Kintu 31 jona ni bisingo 21 jona no tini nungwi tongkha hai khe wngmaya namle. Ang tamo district committee no kaisa se naigo. Oro mondol hisabe tabuk no naidi, joto manjak bainai. 50% pha phaiya. O hall ni capacity bwswk 500. Koita Bidhan Sabha tongo district under o? Kaisa Bidhan Sabha tong? Pasta ni bisingo 20 ta reservation seat o 13 ta opposition party ni yago. Tangwi chini karikorta rok durbol ni bagwi. Tangwi durbol? Ang tabuk nirokno proshno khainai. Tangwi chini karikorta rok durbol wng? Kaisa songothon chalokmani thangkhe, kaisa committee chalokmani thangkhe, twma twma chini nang, twma problem tong, abono swba sanai. Chini karjokorta no ma sanai bile committee tongnai no. Jehetu karjokorta boithok, aboni bagwi ang karikorta digi no ang naisugwi kok sago. Tini ni meaning twma bwswng, abono naisugwi ang kok sago. Tabuk romdi ang nirokno swngkha, oro swngnai, chini songothono teibo kwrak khainani bagwi, chini karjokortano teibo active khainani bagwi, chini songothono teibo naithok khainani bagwi twma twma nang. Kebo sama khe bachai salai kisa. Karjokortano active khaina bagwi, songothono teibo kaham naithok khlaiwi tisana bagwi tamo tamo nang. Kebo samani kisa bachai salai. Kebo sa samano? Samaya. Okay, sorry. Nakha tisagwi, othocho 1 kg sono samungo phwnangliya. Hwnkhe tamo wngnai songothon? Aboni bagwino chwng songothono kaham khainai hwnkhe chini joto karikorta active bangnai. Ontoto meeting o kaisa phano attend wngra de. Tamo message pai twma kok rw, o kokno khwnai se nwngbo songothono phuarnani namle. Songothono swrwngjaknaibo tongo, phwrwngjaknaibo tongo. Kaisani kaisa ma, ma swrwnglainai, ma pha phwrwnglainai. Netani kok simi chwng khwnago haiya, jonotani kokbo chwng ma khwnanai. Aboni bagwino songothono naithok khe aphuru no bacharwi manai, jephuru chini nangmani no chwng bwkha khulogwi kok sai manai, o kok samani no samungo action o phwnang manai, aphuru no songothon success wngo. Twma problem hini oro swngma sasa hol kotorma kok samanai si kwrwi. Othocho nogo aswk phuru khe problem kwbangma, bwkha srangya. Twma problem bwkhao kaisa twijak. Songothonni problem no songothono alochona ma khainai. Songothonni samung nangmano songothono alochona ma khainai. Tei alochona khaimani bisingo bono charwnani bagwi prayas ma saktharnai. Hinkhe si songothon kwrak khe toiri wngnai. Ang kha khaigo, belai kwpal kotor, belai kwpal kaham, 2018 o jogo jogo khe chwng sorkar phaikha. 2023 o katai katai khe chwng sorkar phaiphikha, haiphano chwng sorkar phaiphikha, abo jotoni slai kotor kok. Phiyaba aroni o kotor kok phano chwng khatungjaknai kwrwi, tani khe jonojati 20 ta reserve seat o chwng 13 ta chini yakni kwrwi. Aboni bagwi chini karikorta rok chini samung wngkha hwnwi kha phurjaknai kwrwi. Jephru 20 ta seat o chwng 20 ta nagwi manai, aphuru se chini karikorta rokni success wngnai. Hinkhe aboni bagwi chini tabuk twma dorkar? Chwng je nangmani party o bo ma sanai, tei chwng je poja bokjakmano bo kha bai khuk bai ma tangnai. Hai khe jonojati area jotto jagao no ungkulok gosloi tongnai. Tabuk tamoni bagwi o kokno ma sang thang khe, jonojati tini bo sorkar tongtwtwi buini se ungkulogo. Jonojati tini bo sorkar soktwtwi buisai biyalo. Biyal twmano hwn tei saliya. Joto jaga biyal, rang rini simi biyal ya. Rwngma sima bo biyal, party ni presentation no bo biyal, party ni representative delegate no bo biyal. Manthogani tuku. Tamni bagwi, o chwng sak thairani bagwi. Aboni bagwi Modi naharo Tripura no super state swnanani. Modi twma nai Tripura no super state swnanani. Hinkhe o super state swnanani jagao chwng chini karikorta rok kwrak wngya wngkha khe Tripura no super state swnai maya. Karon oro jonojati 33% hi chwng hwno. 33% kom no. Haiphano o 33% no swnam maya sa Tripura no bacharwi maya. Jesa phano 20 ta seat o 20 ta seat phano chini Tipra Motha chwng 13 ta nakha, sat ta chini yago phaikha. Tabo Tipra Mothani yago no kwbang ko. Hai ble, phiyaba jonojatini samung tangna bangwi borok kwbang ko phano mungsa borokni yago power kwrwi. To tangmano, tangmaya. Jesa phano opposition party jonojati elaka o kwbang wngwi tongthwng, abo borokni thani phan bo kwrwi tangwi bo mana, tangna tangjaknai bo sep maya. Hinkhe saboni kwpalni bhagyo keple, jonojatini bhagyo keple o. Jonojati area o, jonojati area o chwng je borokno hamari rwnani tongmani, a hamari no chwng maya wngo. Hinkhe tamo chwng opposition party no si sorkar o tongtwtwi jonojati no tisai rohor lang kha khe, jonojati ni hamari keple kha de keple ya, keple kha. Aboni bagwino jonojati ni hamari bophro wngnai. Chini kaisa lama kaham tei kuar wngwi mano. Abono chwng sirwkliya. A jorano chwng busirwkliya. Aboni bagwi tini chwng sorkaro tongtwtwi jonojati rok sorkaro kwbang kwrwini bagwi jonojati deprive. Tini bo deprive. Sanai se jonojati kwbangma mankha, kwbangma mankha hwnwi. Percentage nai nai khang khang khe jonojati jeswk mawani tongmani a jaga sokphai maya kho tini bo. Tangwi sokphai maya, karon chwng sorkar bai twsi tongyo, je rwmanai bai khe bwsi walai, bwsi bulai khang khe a jaga bahai khe naharwi manai. Manya. Aboni bagwino chwng tini oroni o asokmani karon wngkha chini songothono kwrak khaiwi chini hao hamari tobolainani bagwi. Jonojati songothono kwrak khaiwi jonojatini hamari tobonani bagwi. Jonojati hamari jephru wngnai, Tripura aphuru no chwngsasa wngnai. Modi naigo Tripura no super state khainani. Modi kok rokhe kok swbaiya. Modi je kok rogo kok narwgo. Nirok muito tongo. 2018 ni swkang bo Tripura no hira rwnai hwnwi sago. A hira rwnai hwnwi kok samani bo tini phunukha, 5 bosoro o hira robai bara rwi khibikha. A hira o kok thaibrwi si. Highway, internet, airway, railway, o charta ni kok si bo aphuru sago. O charta to paine paikha. Ang abono tei kaisa kaisa khe saya. Aboni bagwi bo chini Tripura ni Jottoni slai chini borokno lachima swngsa khe bengaiwi phaijakmani Congress ni amalo, Communist ni amalo, upojati, upojati hi phaijakmani o jat kasuk sukya jat hwnwi lachima swngsa rwjak phaimano BJP phaiwi chini jatno kaisa borom rogwi kaisa ta khaikha jonojati hwnwi chwngno jat kasuk suyani jatni mukto khai rwkha. Obo tei haino uanama singsa samung chwng BJP ni bisingtwi nukha. Abo simiya tini Kokborokno national level o NCERT o Kokborok introduce khai rwmani chwng nukha. Bophani simi demand, 1968 ni simi TUJS ni simi demand khai phailaikha, sorkar tongtwtwi demand ma khai. Oro khe opposition party bo demand khaina nangya, sorkar party bo demand khaina nangya. Sisi sirikya kwswkang se thango. Khorok bwswk samanai belai kom. Chwng BJP tongnaisa se sirik slaiya. Aswk Modi speed khe samung tango. Aboni bade bo chwng nukha risano, risano GST khlaiwi tabo internationalize khai khibikha chini identity no revive khainani bagwi. Aborok chwngno sankha chwng. Sana nangya, sanya mamani bagwi mullo bo chwng siphiya. Obo hai khe jonojati no tisana bagwi Modi aswk samung kaham tang tongphro. Chwng Modi no kebengwi bacha khe, Modi khe kha de srangno, nono kaham khainani. Ani bwsano sal brwng brwng walaiwi bui tongkhe, a borokno ang hamari rwna bagwi kha de srangno sale. Tabok Tipra Mothani bumung twi aswk Modi hamari khai tongmani jorao si Tripura o twma khai tongkha, Modi ni samungo kebengwi bachai tongkha. Tipra Motha sabo, nini takhuk, ani takhuk, ani nok borokno. Phiyaba nahar nungo kaisa sokphailiyani bagwi bo juda lama pher thangkha. Tabok jonojati chini borok dophani bisingo Tipra Motha je bibranto khai tongmani, a jaga chini borok rok tabok joto lengaijak. Chini borok aswk khe siya wngkha, gonotontro ni jugo rajtontro choliya, gonotontro ni jugo raja sorkar choliya, oro montri sorkar se cholio. Abono sera se siyo. Twima rukungni balu kwbangma. A baluno se nwng pyramid swnasini hwnwi tak khang khang khe, o balu pyramid se rwcharo sale, kwkasano, kwkasano. Gonotontro o raja songlaini hwnkhe raja songlai de mano. O baluno nwng tamoni building tisa maya tei gonotontro bo raja nwng songsai maya. Aro jodi nwng a baluno hai thai mang tongkhe nini sal hor sapung si thangsinai, nini porishram si painai, nwng aro tei mondir swnai maya. Obo hai khe chini borok dopha tabuk lama kwrwi tongkha. Abono swba mokol phiyoknai. Abo chini tabuk BJP o jara development nainai oroni jonojati leaders rok, committee rok, karikorta rok, borokno chini borok dophano mokol ma phiyok rwnai. Aboni bagwi tini nangkukmani thaisingo sakha chini Gulaghatini khoroksa leader. Committee songjakhe committee ni borok rok samung tangwi maya. Leader rok bo haino committee bai jogajog kwrwi. Probari rojak khe bo committee visit kwrwi, hai khe songothon bahai khe wngnai. Jara chwng committee tongnai, tabok chwng district committee o nukha, 31 jon ni bisingo se 10 jona se uposthit. Mondolo 21 jona ni bisingo 5 jona se uposthit. Oro 500 jona ni hall se pungwiya, karikorta. Hwnkhe Janata Party o bahai khe chwng hamari nalai manai. Tabok kha srangjaknai kok, khatungjaknai kok si. Tipra Motha borokno bibranto khai phano tabok khaimaliya. Ek mas ni por por wngkha no borokni agenda change wngo. Puila sakha kha Greater Tipraland, ek mas ni pore khe sakha constitutional solution, tei ek mas ni pore saphikha interlocutor, tei ek mas ni pore saphikha Roman script, tabok khe tei ek mas ni pore sajaknai kwrwi kha male resignation rogwi chairman aswk srwng srwng kha thangkha. Pai thangkha. Bibranto khainani borokno kwbang somoi namaiya. O jorago jonojati chini je morcha tongnai othoba jonojati leader chwng jottono chini Modi ni naharmungo bacharwknani bagwi tabuk chwng dophano ma khoknai. Bororok phairaiya lasijago, salsa hamya tongmani samani bagwi kaisa sutta sa example rwano. Age Patal Kanya go back, go back hwnai se misti twi thangwi rubber bagan sangwi. Welcome, most welcome. Kintu kwbangma borok tabuk bo age go back hwnjak Patal Kanya ni rubber naiya hwnwi ta thangya. Hwnkhe kwpal keple sinai. Hai ble, salsa dino nwng busiya ano go back hwnkha. Aboni protishoto nwng mankha, tabuk nwng si saka phai de. Phaidi, jorao phairwkdi. Aboni bagwi chini dophano chwng ma sosanai. Sak bai sak kebeng laiwi mungsa maya Tipra Mothani bisingtwi chwng twma ma. Borok dophani tamo mankha, swraimung simi si mano. Dopha bai dopha bulaimani, rubber bagan soksawani, buini bwsano romphre sopre khainani, Tipra Mothani jugo chini borokni kwpal aswk hamya wngkha, kuno rajnoitik ni period o no chini dophani aswk opoman wngya. O Tipra Mothani period 2 salo jeta chini opoman wngmani, chini bokong bara dophani opoman. Abono chwng tabok ma sudroknai. Aboni bagwi korta joto level o tongnai, booth level to state level, joto angle no jani jani responsibility chwng kwrak khe ma khainai. Ang tini kha khaigo, tini oro nirok achukmani porei chini teibo phan manai. Modi naigo Tripura hano super state swnanani. A super state swnanani yak suhorwi tongphuru, twma chwng yak rwna rwngya wngkha khe, a kwpal bata bo chwng keplenai. Aboni bagwino chwng jotono kha bai khuk bai khlaiwi, chini bwskangni salo chwng teibo kuchuk tisa lainai, committee no bo tei ha no bo. Ang kha khaigo Tipra Motha, Tipra hao BJP no challenge khaimani borokni yaphang bo kwrwi, buchuk bo kwrwi. Borok wngkha sannai, BJP wngkha rwnai. Chini borok aswk phano buchiya, rwnaini loge de thangnai, sannaini loge de thangnai. Samang, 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 samang no 72 bosor kaitham ha, 1952 ni simi vote rwlaimani Tipra ha. Tamo mankha? Tini Modi phaiwi sainai si mai tongkha hwnkhe aro no kathawi samung tanglai adai khlai sinai ta. Abo si tamo naharmung. Aboni bagwi o jora no chwng ma buchinai. Tei kaisa, jehetu songothon boithok.